Start recording. Kaotsin nii palju avastada. See mäng on kindlalt parem mingi 10-10 hetkel seni. Mulle väga meeldib. Avastada ja missioone teha, see on story mängu, see on mingi lugu. Oh, no, look at. Quest. Thank you.
Regie. Ma ei tea, mingi lihtsalt on nüüd tehtud asja. Sage. Yeah.
super in game. Oh my god, see näed, kuhu mul on vähe minna vä? Need kaks. Ja ma olen siin. Kõnni mööda kohas, kui sa tahad minna. Ma ei saa aru, mida ma teen. Oh no. Ta on kiirem kui mina. Ma ei puutunud ühtegi lõpp. Käige perse! Lõikan nii palju välja sellest. Mine! Nice! No mida! Okei! Ma pean jälle minema lihtsalt ümber ringi siit, kuna ma ei saa. Okei, ma igaks juksin siia korraks. Okay.
Okej, no. Oh my god. Veel üks. Ei. Ei ole lõkke kohta. What the f- Ma olen siin sees käinud, ma tean, see oli alguses nagu... Kurat! Kuidas? No näe, üks pool, no nice, no... Ma tulin siia mõtlete asja pärast, eks? Jap! Mul ei ole piisavalt raha, et seda teha veel. On aeg minna täiesti teisele kohale. Ma saan vabandust, kui sul on igav.
Ah, vaata, ma läksin juba vales suunas. Ah, see on siin lähedal või? See on siin sees! Okei, see on lukus. Mul on vähe siia sisse saada. Ah, ei ole. Ma olen idioot. Ah, on küll. Kraat! Seda, aga see on selle veel 12. Ma ei tea, kuidas ma peaks siia sisse saama. Ah, see on mingi puus. Ah, näe. Pole smart asja, lihtsalt seal oli kirjas, et sa pead. Oh no, kas veel mingit siit?